বিজেপি জিন্দাবাদ। Kaddo we all Assam along ta jasmet BJP party hinpen je non Assam along manpeng ke thenai iltum kaching honai Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma ilitum kaddo we party hinpen pini je parai dulo je jasmet Gaurav Gogoi ada this the state congress president alangli out adur pen dang lok ISI pen agent lapen pasta alangli family tum oso alangli he masor oso mar bahini pen jenglok Pakistani latume agent lason se tum kaddo be arju ponong lo lapen pata alangli ke foreigner alangli he masor lapen oso mar bahini ke Indian citizen seli lasi la so minute pini kosonsi Assam long kachiripo India pan alangli kosonsi la sobang alangli kapaprang nangji racing tunai bupate alang lisomar bahini lapen ajor India citizen kali lasi nilituma hinpen pinrem pol jasmet Congress aya party all Assam long non jasmet Ladakh Monsam kito jasmet BJP sarkar banglo ban iltum theklong lo karbiang long pencang lo dimasau pendang lo Assam angkang pirang se Monsam dulu non tasi labangso Monsam lapen parta BJP government pe non ason saurar kacing turasai ke klempon nang litung Ladakh ta difuda theklong nang litung flyover arum sidulo latanon festival aru si angku ponya lam dulu lason si Assam angkang pirang se me rat kacing turasai do de sang se pen BJP sarkar Dr. Himanta Biswa Sharma pen kajari pon sarkar kiklempon labangso Monsam Ladakh latum kapak fugje pan koson se suluk sudah khai hijan kapre ya khai pen isya khai dhorom pacar wo ye pan lok si latum klem lasi labang sok putak pini BJP pen Ladakh Karbi Anglong is district committee non iltum president Roland Killings tambe bangpo ilutum kaching honai CM sarsita me alang li jasmet pini bangke West Karbi Anglong sila bangso protest long do po lapen pa hadak mass joining pen chenglok ason program do alang li tumangke West long se arpu tim cetak lo lasi Ladakh sita menon malam 12 baje फिर से नील तुम kaddo kobe labangso ar muching protest relief adoji